Hello everyone, welcome back to my channel. Hwnkhe norok nukha na ang tabuk gari o achukjak. Wngkha, ani title and thumbnail nugwi to buji tongkha na tini tamoni bagwi chwng thangwi tong. Ang ani second payment manwi paikha mamani balukha. Je din ang ani foundation bai eyeliner narwkya da, o dino no ang ani payment mankha. Hwnkhe nokno sanai, sanai, sanai hinwi sajakya. Jora kaisa kaham phaikha to hwnkhe sawan hinwi tongo. Hwnkhe abono payment mamani, ordek rang paina thangkha ta hwnkhe ang online rogo shopping khaikha. Ri rok order rwkha hinwi samani aborok jotono sok pai paikha nokno phunukjakya kho hwnkhe tei kisa misa tongo ar bo bai tabuk shopping khainani chwng Agartala thangwi tongo. Hwnkhe bini bo kisa kam tongo. Chwng tabuk nokno okhorwi BOC sok paikha, Bisramganj BOC o phai thok nakha tabuk. Phungo thwi bwsaino sakla bwsani ri chwng suwi twi tukui mai sai nakha. Ar sakla bwsani thani ang thwijagwi se phaio. Bo tabuk ang kuno jaga thanani ri kwtal chwng kheno bo buji thangkha ang bono khibi thara nai khe. Hwnkhe nokni ri ni sino, phatani ri ni sino bo. Phayungwi ang ama thumani kudumo phaisi ri rok kan okhorwi phaisi. Hwnkhe sakla bwsa tini sapung bini nana bai no toknai. Hwnkhe tho tabuk aste aste ang laigana. Ang jesuk payment mamani ordek rang paina thangkha tai kisa tong sio. Hwnkhe babu bo rohorkha, hwnkhe Mister Singh bo rwkha. Abo bai khe tini tei philasa bwkhani muchuk twi shopping khainai ta. Hayo da. Bo khe sak khulugwi najak tongphla hinwi sakna honwi gari chalai tongo. Hwnkhe bo ano tabuk Amtoli tikhlai kalangnai bypass o ta, bypass o tikhlai ang no gari boksai rohornai, bo ayang kisa kam tongo, jaga baba. RK Nagar kisa kam tongo, bo ayang thangwi ayang khe ang bai town o phai malainai. Sini khe ang Bottola thangwi ang kisa tuktak manwi paijaknai tongo, abo pai pore kaisa jaga, je jaga phano kaisa jaga malai lainai ta. Ano tikhlai kalangwi uko bo thangwi tongo, hwnkhe ang sakha ta nwng thang sidi ang auto nai thang, tang khe bo doti thangkhe si doti phainani hai adi bai khe ang tamo auto naisingwi tongo yang bwchaui. Auto manwi uko tabuk khe ang thangwi tongo, hapani bwskang sok bai kha ta tabuk. Auto ni okhorwi yang Bottola bisingo phai happaikha, juta kisa naigana hinwi. Phaiya baluk suka koi bosor wngkhana, 4 bosor rok wngkhana. Aboni swkang phai thangmani naigana juta jorsa sok naithok da nukno, hinkhe juta jorsa paitoknai hinwi tongo. Mobile cover rok phalma dogano phai happaikha. Ahani yang bwswk mobile cover naithok naithok tongo, jori gwnang, cartoon gwnang rok tongbaio. Tei ang khe naigana cover kaisa pai talangnai hinwi tongo. Obo si ani mobile cover kwrwi hinkhe oino cover rok bai kisa milili di rohor hinwi sao. Hinkhe ukulukni je glass paper tongmani abo thepai nakha, hinkhe temper thepanai da hinwi swngo, hinkhe temper khe naliya. Sudo mobile cover bai o ukulukni glass paper simi thepai nakha ta. Bottola o japai thai pai paikha, tabuk khe ang auto kaui Big Bazar o thanai hinwi tongo. O jebo jebo paijaknai abo khe painakha Bottola o, tei bad baki khe ayang paijaknai ba tabuk thangsinai ta auto kaui. Big Bazar ni tola bata dogan gana asugwi tongo ang, bono naisingwi taphano sok paikha. Ar Big Bazar o hamnai hinwi phaima si Big Bazar si bondo, hinkhe bang oro asugwi tongkha ta, tei tamo khainai. Tabuk khe chwng mai sana haplaikha, oro Pushpa Chowmuhani ni, uko tamo tongmo Adarsh Hotel o jebo agi sob somoi chwng chalaimani, shopping khe sini saimano. Ang aro Big Bazar o asugwi tongphuru, abono oro khe ang bazar Kolkata hapkha, aphuru khe Mister Singh phai malaikha. Phailaino tonglaikha, tei vlog khaina jora maliya, aswk khe tungo. Bo somio doti khaibai mano, abo simi kwlai tongo, tabuk tamwi tongo. 2:27, tabuk mai chawino ram rwlaisinai nijani gari ba, tei bono 3:30 ni bisingwi nogo sobaino jesa khainai. Sakla bwsaka thujak phone khai kok sana. Tabuk mai chaina gana, ani khe mai kwlaisa sok paikha. Bini khe tabuk sok paiya. Chini bwskango chai tongo, borok kwbangma chalainai. Agi rogo ta borok bango, tini aswk borok kusu kwrwi kok. Borok khoroksa phaio kagoj talongnai hinwi. Hwnkhe hande satung tongmani satung sa sa nangwi tongo. Ar ang yang city center ni ukulogo bathakjak office line o. Mairok chabai riksa bai phaikha gari oro kalangwi thangkha ba oro phailaikha tei khe kagoj ripaikha borokno. Borok ayang kok sai tongba ang oro achugwi tongo o borokni bike tak nogo thanglaikha aro mai tangbai mai chakha nokno phunukni tongmansi mai chapho mai chano jagwi muitu manjak se chabai pai oro phaisa muitu man ari tangbai chakha phunukjakliya khe norok saimano ah so famous tamo saimanya ani bai khe chicken roast no jebo agini simi ang sob somoi chao hwnkhe aboni chalaikha. Horo hwnkhe right tilo tamo khe go chwng thangwi tonglaio Bottola. O bwrwi hwnba hwnkha na sokpaina naikha o bwskango. Mister Singh shirt khulugwi naukha teisa. Tungphalajakmani aswk tungphalajakha abo. Hogas bisingo habwi ang maliya maliya hinwi songwi tongsio. Ice cream maina thangwi tongo bo. Sorry, lama sokpaikha. Bokhorok mim suka. Bono Agartala hwnkhe ice cream chadi hinwi samani charwano charwano hinwi sama sama bo tabuk. Ero sorry lama phai tabuk khai ang ice cream maina thangkha. Nogo phone khai swngmani bwsa gala bwsa. Tabuk no sisa wngwi song. Koita tamwi tong? 3:48 tamwi tong. 3:45 no. 4ta ni bisingo nogo sogwi. Aswk tungphla mani bagwi de saichimle bokhorok mihim suka town o guri mani aswk khe borok bango aswk khe borok bango sanani moto le. Bo somoi doti shopping khaibano abo si wansugwi tongo vlog rok khaina nang pogwi thangsi phaio. Phai tongo ice cream. Tamo tokha? Tamo jat tokha? Kaisa chocolate. Ma chocolate. Sokpaikha chini bazaro Bisramganj ta. Nandiro chamong mani bwsai ma tonglaikha. Gari bathagwi ma tongkha ta. Bazar bondo bwla tini Sukurbar, haiphano se borok motamuti tongo hinwi sai mano. Miya khe to bazar borok aswk khe bangkha gari tonwi bondo jaga kwrwi miya babu bazar haimani gari nogo se tonwi risi. Auto bai se phaio miya babu bazar. Moni mung tamo kha baba ei club ni bumung? Nabotara. Nabotara club chini Bisramganj ni. Gari accident wngkha na koro yang Jogaibari thangma lama o he signboard to swijak tong nai biyang biyang thangma. Bayang. Itbata ni swijak. Itbata khe jotoni kotor khe swijak. Hai da. O ayang khani moiso nok i dogan nai hajing. I dogan ni bagwi no je ang tong ta moiso ni nok khe ani moi ko ani mani moi ni bwsajwk. Hwnkhe tabuk chwng oro phai ko bathagwi ma tongkha nijeni para nok duglamo phai. He da Mister Singh tini bahai tungphla gana saga de. Nahano gari rok ayang bisi ma phaisu. Yang tamo wngwi tongkha sido. O ayang thaingo ko buphang swbai rikha ta. Ego wasi puskini se kwlai khamo. Borok dukhu maya wngwi se. Gari bwskang pura sep da. Sokpaikha chwng nogo. Ha? Tabang gari bung maya, gari chikon se. Gari chikon. Jogaibari thangma road o. Thik o chongmani buko babale. Bwsa kahini sabla sa babu. Bwsa ya kho. Thwi tongkha. Thwi tongkha sakla bwsa ta. Aphuru thuman da tophan bwsa ya kho. Eko nono ba jaluk liya bwla san baba. Ma lori tong, lori tong. Lori tong. Ako nang ri rok swlai socha siwan. Eko sakla bwsa thuman bwsa kha. Ang tak bono sari tong. Mwkhang rok subur gan tip kali thangkha. Town o to aswk guri laikha, tabuk khe chini lama phaisu Mister Singh bai ani. Khusi da tabule? Ha? Baba. Hapma ta hapke. Hwnkhe nini busuk sa aro? Tongo. Hwnkhe o rang jodi chwng town o tong phuru hapke chakhamu na le thik da. Problem tamo kha do ko kaisa jaga rang ma thai. O borok khe rang ri rohorkha transfer khai ani account o. Kintu bo Google Pay bo khaya, hai bo khaya, tamo khe jani rang rohor hini bo ano sata. Hai khe je rang rohormani tabuk si rang hapai. Oko chwng town o thang phuru no o borok rang rohorkha hinwi screenshot khai ri rohorkha. O rang jodi tai habo hwnkhe account o hai da, hai da. Aswk shopping rok khailai phuru rogo bo nailai sukha, hara hapkha rang, hara hapkha rang, hai se haplang liya. Hai wngwi se sonto je dur khai de khai, chwng phailai paikha. Tabuk nogo phaiwi bo check rok khailai hai da, tangwi hai da, tangwi hai da, hai chinta wnglai tonglai. Abo tabuk ses ponto bo sakla bwsa nangsa na achugwi tabuk tei check khai naigra hinwi naiman se tabuk le rang hapkha. Tei abono ta kisa khusi wngkha, o bisingo kisa buino rwthai sokthai rok tongo, puja ya diba buini jotono no puja. Hwnkhe o borokno rwi tei bad baki Mister Singh ta ar ang je payment mamani Mister Singh no rwkha, tei bad baki shopping o ses paikha. Tabuk kisa berai gana bokhorok bo saying saying wngwi tongo, aro mai se haijak tei nogo mai chaya. A bamno nang nasa phano phunukya. Baba. A town o ko ani subscriber ni buma rok bai malaikha. Tei khoroksa sabjani ang abo je somoyo yang mai chana thanai hinwi auto kalainani, tom tom kalainani phai tongo. O Sukuntola sorok cross khai ta, o somoyo riksa bai thangwi tongo, bai bajra sotne khaina phai khe hinwi swng saka, kintu sabo abo ang sini maliya. Khe ani sinijak buya bo khoroksa subscriber rok no ong ani hinwi ang ma uansukha. Joto tak sakla bwsano chari tongba bo chabai khe bere hai ano. Film nai tonglaio. Oko nana bo phaikha ama bai nana. Sakla bwsa khe o nogo. Bini babu bai hai thungwi tonglaio. Oko. Oro bupha bwsa. Tamungwi tonglai. Tongthokjakmani baba. Lengjak naikha bo. Ang tam khaikha ba? E baba. Bini baba bai thungwi tonglaio. Oko ama yang sakla bwsani bagwi songwi thanda khaina bagwi rwkha. Tabuk tamwi tongo horni. Oko 8:35. Berai haiwi sanja jora kisa rokwi tongkha, bokhorok samani, i bokhorok ting ting samani. Nijeni gari bai thangkha bansi bokhorok sao. Haini ama sao ta. Nijeni gari bai thangkha bokhorok sajai tong, bus roi kaisa rang ta wngkha mo. Thangphuru kono ya phaiphuru simi bokhorok. Bini gari kisa mukumui phaikha, i jaga simi sao, tamjani khaina muchungo o jaga. Hingke sakla bwsano chari, bono doti muthunani chesta khai tongo. Doti chari, doti muthuni phisi ma thunani hingke chini tamo songkha, tamo chalaikha abo olo nong nong phunugwi rwano. Tamo tamo paikha tei ang i vlog o phunukliya, nok khanani video o mansinai tini tei i ang vlog o phunukliya. Sakla bwsano chari, bini babu, bini babu aman thani kai haikha, sakla bwsani babu khe mutri haijai mukumui thwi tongo. Tak thangwi sosai rikha bwsadi mai chalai sinai hinwi. Hingke ang khe tabuk yang Uko a tongo, a piyaj ri baja khai sinai, hingke ama khe mai songwi paikha pressure cooker. Mai songwi tikhlai paikha ama, uko ang oro piyaj baja khai tongo, piyaj tei kisa kaham khe baja wngkhe a baja kisa nwi rwsini. Ang omo oro phaini first time mwsao piyaj rwi a baja, uko oro a baja khongai ama baja khai tonbaimani. Tini to Sukurbar 30 tarik, khana 1 tarik Shonibar, hingke chwng Shoni, Robi, Sombar jora niramis chanai, Mongolbaro Diboro aro mwtai painai, kaisa tamjani boro puja hinwi kaisa tongo pho, o pun boli rwjaknai, kintu pun to boli riya, khakluk da tamjani boli rwma hai khe rw pho, aboni pore hinkhe chwng jebo chana muchung chai mankha, mane niramis paikha, hai ta khe saltham jora twi niramis ma chanai. Khana simi chini niramis start wng phinai teisa. Mano 10 minute rok khe joto nogo no balle balle haya diba kaham chalai thai. Abono tini je a tongmani a chai paibainai khana simi phung ani simi jotono suri akonai amo kwlai tei phirasa niramis ma cha phinai. Koidin por koidin niramis chini khe hai mangsi. Bwskang Lokhi puja phaio, Lokhi puja bagwi bo puila de niramis ma tongthotok phaimaya tang pok. Nana tongkho tak bo, oko achugwi. Ai tongo, yang. Sakla bwsano chari torokha ang. Ama muthuna chesta khai tongo, hwnkhe bo ang sara thugla. Thago thuya bo, tabuk bono mokholwi kwbagwi gan rwchabwi khisalang bwthabwi se ma muthuk. Wngkha mai khuri nakha, tak bo bai ang mai chalainai. Mo khe bini bagwi, mo khe ani bagwi, hwnkhe phung ayo chini nogo mui mungsa no songo ko. Alu rwui, jinga rwui, a songmani. Tabuk tang mono ko baja khai nakha. Tini joto ma parinai. Tangni hwnkhe ato saimano khana chibwi chwng mwtaini bagwi neramis ma sao tin din, char din no neramis bainai. Makarok suya kani ko night cream rok phulwi phaikha, ani o jaga kaisa bothai thai tongkha, abono cream phulwi manta o jaga hai khe tongra thwng. Ekta phulma kha cream phulwi paikha no. Ani bokhorok aswk khe sai dokha, hai khe tola kongwi miya mokol phano bokhorok mihi mihi phai. Hwnkhe tho tini ni e video bahai nangkha jotono comment khai sadi. Jotono hor kaham imang kaham no de khana tei kwtal video tei norok malai tongo ar khana kaisa vlog phaiglak khana chini shopping collection phainai. Hwnkhe jotono tata. Bupha khe oro thujak, bwsla khe oro thujak, same position. Boha bwsa same position khe motwi laijak.